E ngā iwi, e ngā hapū, e ngā whānau o te motu, tēnā koutou, tēnā koutou, a tēnā tātou katoa. Mai te wā e tamariki ana a Māori Marsden, ko ia tētahi o ngā rangatira torutoru i tae ki te whare wānana i roto i te Tai Tokerau. Ā, ka haere te wā, ka haere ia kia kurahia ia i roto i te hāhi mō te mihinare, otirā, kai roto tonu ia i tērā hāhi i āianei. Kai te kōrero mai a Māori mō ōna whakaaro ki te taha o te taha wairua e pā ana ki a tātou, ki te iwi Māori. Ā, tēnā koe te ranatira Māori. Tēnā whakamārama mai, tia mai ōu mōhiotanga ki te taha wairua. Ā, ko te mea hoki pea, aku kōrero ki roto o Te Tai Tokerau, te wāhi e mōhio ana au. Ā, i mua, i a au e tamariki ana, ka mauria au i aku mātua tūpuna. Tokotoru rātou, ā, nō roto i, ā, nō roto o, ā, o Ngāti, o, o Ngāti Kahu, o Te Aupōuri, ā, me tēnei oku matua o roto o Mangamuka, a Nōpera Ōtene. Ka tohi au ki te awa i te, ā, i tētahi wāhi ko Kareponia, kei roto i ngā rohe o Te Patukoraha. Ā, ki au i mōhio ki te mahi a ngā kaumātua nei. Engari nō muri, ā, ka tīmata tā rātou whaka, whakaako i au ki tēnei mea ki te whakapapa, ki te tātai. Nā, ka haere au ki te kura, ā, te kura Pākehā, Wesley College. Ā, nō muri, ka kī mai ngā, ngā koroua nei ki haere atu au ki te wānanga, kia noho au i raro i ō rātou wai kia whaka, kia tīmata te whakaako i au. Engari i tērā wā, kua, kua pakaru mai te pakanga, nā ka haere au me te Maori Battalion. I tērā wā, e kī ana te wānanga, kei koni atu i te 70 pea ngā kaumātua o runga o te wānanga. Nā i taku hokinga mai i te pakanga, ka hoki au ki te wānanga. Taku taenga atu, he maha tonu i te wā o te pakanga kūhinu. Nā, i tērā wā, i muri i te pakanga, ko te tiamana o te wānanga ko Tākou Gamiro. E rua ngā hekeretari i au, i au i te wānanga, ko Barney Hōtere tō muri, ko Moana Hare. Nā, hei ā whiriwhiri mai, ngā, e, e, e ia hapū, e ia hapū. Ngā tohunga o tēnā hapū, o tēnā hapū, kia, kia hui mai rātou, te karangatanga o tēnei mea o te hui, ā, ki te whakarāpopoto i ngā kōrero o tēnā hapū, o tēnā hapū, o tēnā hapū. Ngā kōrero e hāngai ana ki ngā waka, ki ngā pakanga o mātou mātua tūpuna, ā, ki ngā tikanga hoki o tēnā, o tēnā, o tēnā. Nā, me ngā kōrero o nehera, ngā kōrero tawhito o ngā mātua, ngā tūpuna. Nā, ko, nari ko te, te wānanga i tīmata i te waru, i te, i te tau 1859. Ā, i tīmataria ai, kua kite hoki ō mātou mātua tūpuna, āeni, kua kaha te ia o te Pākehā. Kia pēnei anō rātou ka pau i ngā kōrero o rātou mātua tūpuna, hei taonga tuku iho ki ngā, ki ngā uri. Nā koia te i tīmata, i tīmataria ai. Nā koetahi o ngā mea i te wā i au, i runga i te wānanga ko ēnei tāngata, ko Ripi Wihongi mā, ko Nika Nihana mā, ā, ko Toki Pāngari, ko Te Reipuku, ko Hira Rogers, ā, ko Ngaronoa, ā, o roto o Ngāti Wai, nā, me ōna tāngata. Engari, ko ngā hapū katoa, me ōna kārangarangatanga o roto o Te Tai Tokerau i runga i taua, i taua wānanga rā. Nā, ko, ko te āhua, te āhuatanga tēnei. Nā, ko ngā wānanga, hei, hei ā whakatū ki ia marae, ki ia marae, i tētahi tau, ki tēnei o ngā marae, ki tētahi tau, engari kia huri i ngā, i roto i ngā hapū katoa. Ā, ko te wānanga nui tēnei o Ngāpuhi, engari ia hapū he wānanga anō tōna. Nā, tāu, tāu e pātai na, ā, mō te taha wairua. Me hoki pea ki te tīmatanga, ā, i whakaakona ai ērā o ngā mātua o ngā tūpuna. Ā, ko Io taketake te tīmatanga o ngā mea katoa. He maha tonu ōna ingoa, ko Io matua kore me rātou ngā ingoa. Ka poua ia te taketake mō ngā mea katoa. Ka poua te pū, te weu, te more, te aka. Hei taketake mō ngā mea katoa. Ka oti te ērā, ka poua e Io. Ko te korekore, ko te kōhao, ko ngā pō. He maha tonu hoki ngā pō. Nā, i roto i tērā, ka whakatakotoria e rā e Io te tāpapa mō ngā mea katoa. Nō muri i tērā, ka tīmata i roto i te korekore. Te rapunga, te whāinga, te kukune, me te puta mai ki waho, ko te hihiri. Arā, ko tēnei mea ko te mana. Nō muri i tērā, ka oti tērā, ka tīmataria anō. Ka poua ko te mahara, ko te whakaaro, ko te wānanga, ko te whē. Nā, ko tēnei mea ko te wānanga. Ko te kupu tērā me te mātauranga, arā me te mōhio. E rua ana waho. Kei runga hoki i tēnei mea i te kōrero, ngā kōrero e kōrerotia nei, whakairingia ana ki runga i ngā pakitara o te whare. Kei runga i te kōrero, ka puta tēnei mea te mōhio. Arā, ko te kākano tēnei, ko te mōhio, ko te wānanga. Nā, ko te kupu me te mōhio e 300. Nō muri, ko te hauora. Nā, nō muri te hauora, ko te, ko te, ko te āhua me te ātamai. Tēnei mea, ko te āhua me te ātamai e kore hoki e puta. Kia whai māramatanga rā. Nā, kua mahara tātou, i a tātou nei, i a ngā atua nā tātou, ki te pō tahuri atu, ā, ki te pō, i a ngā atua ana ki te wheiao ki te ao mārama. Nō muri ka, ka puta, ka, ka puta ko Wā rāua ko Ātea. Nā, tā Wā rāua ko, tā, tā Wā rāua ko Ātea, ka puta ko Rangi rāua ko Papa. Te whakaakoranga tēnei o ōna wehenga, me te putanga o Rangi rāua ko Papa. Nā, ka whānau nei ā rāua tamariki, ngā, ngā atua e 70. Nā, me ōna kōrero. Mo ia atua, mo ia atua, mo ia atua i kōrerotia e ngā mātua. Engari, ko te hōhonutanga tēnā o ngā mea. Ana ko tāku kē, e, e mea nei, kia mōhio tātou i te tīmatanga mai o ngā mea me te whakatupu o ia mea, o ia mea, o ia mea. Nō muri mai, haere au ki te kura, i te whare wānanga Pākehā. Ka titiro au i ngā, i ā rātou nei, i, i ā rātou nei kōrero. Ā, kīhai ā rātou kōrero, ā, ā, e, e wehe ana rātou i te ao tūroa nei, e wehe ana rātou i te ao wairua. Kāore rātou i mōhio, i puta mai te ao tūroa i roto i te ao wairua. Nā, nō roto ā, i ērā o ngā whakaakoranga, ko ngā tino, ā, ko ngā tino mea i whakaakoria mai, te āhuatanga o tēnei mea o te mana, o te tapu, o te ihi, o te wehi mēnā, mēnā tū, ā, mēnā tū kōrero. E toru ngā huarahi mai o tēnei mea o te mana. He mana atua ka tahi. He mana tupuna ka rua. He mana whenua ka toru. Ā, ko ēnei ngā huarahi mai o te mana. Pēnei anō i roto i te whare i a tātou e noho nei, e toru ngā mauri o te whare. He mauri atua ka tahi. Te kōrero āku nei mātou he whakairi tērā ki runga ake i te tatau o te whare, ki roto te tatau. Kātahi ka whakanohoia ko te mauri tangata i muri i tērā. Muri mai tērā, ko te mauri manaaki arā, ko te mauri o ngā, o te hunga heke. Nā, rau e mōhio me kōrero rānei i ngā āhuatanga o tēnei mea o te whare, engari kei a koe pea ngā, ngā pātai e mōhio au me anga pēhea tātou. Āe, kei te pai ngā, ngā, ngā tāua kōrero. Nā te mea i kōrero mai koe i te taha o te mauri o te whare, otirā ki te tangata. I roto i wērā āhuatanga, kai te whiriwhiri haere tonu te, he taha wairua ki ērā, ki ērā mahi, e mōhio ana koe? Ā, tēnei mea rā hoki ko te mauri. I tīmata mai anō i a Io Taketake ki ō tātou mātua tūpuna. Ko tēnei te mana hei pupuri i ngā mea katoa. Ā, nō te mea, ā, ā, te ki te whakaaro o tātou mātua, o tātou, o tātou tūpuna. Ā, ko te ao tūroa, ko ngā mea katoa kei reira. Ko te ao wairua he kotahi tonu ēnei. Ko te mea hei, ā, hei, ā, here i ēnei mea katoa ko taua mauri rā. Engari, Ā, he mauri anō hoki tō tēnei mea, tō, tō te tangata, tō te ika, tō te aha, tō te atua, tō te aha, ā, tō te aha. Engari, ahakoa e kotahi ana, e, te mauri e here ana i ngā mea katoa, he ira anō tō tēnā mea, tō tēnā mea, tō tēnā mea. Nā, tēnei mea te ira, he mauri, he mauri anō tērā, engari, ko te ira tangata, ko te ira ngohi, Ko te ira o te rā, o te rā. Nā, ahakoa i raro i te kotahitanga, e wehengia ana tēnei mea te mauri, arā, te ira o tēnā, o tēnā mea, o tēnā mea. Engari, huihui katoa, kei raro i te mauri o ia, o ia taketake. Tēnā te, uh, tēnā te, uh, te titiro a o tātou mātua tūpuna. Tēnā kōrero mai, he aha Ki a koe te taha wairua ki roto i te tangata. Ā, ā, me hoki ake pea ki te āhuatanga o tēnei mea, o te tangata i te titiro o tātou mātua tūpuna. Ā, he taha kikokiko ka tahi. He hinengaro, arā, o te whakaaro. Ā, ka rua, ko te wairua ka toru. Nā, ko te tinana e kīia ana ko te pāpako tēnei, arā, ko te ipu pupuri i tēnei mea i te wairua. Ko te wairuatanga nō Io taketake. Nā, i a au ka, ka tae mai nei ki Ākarana, ko tētahi o ngā mea, kua tūpono mai ki ā tātou taitamariki. Ā, ko te mea e kīia nei ko te mate mau. Nā, e toru, ā, e mea nei ngā, ā, ngā mea hei whakapuare, ā, i te wairua o te tangata, ki te ao wairua. Ko te mea tuatahi, ko ngā tohi a ō tātou mātua tūpuna. Engari ka tohia te tangata, Kia ai tā rātou whakahaere tika i te manu. Kia mārō ai te haere a te tangata i roto i te ao wairua. Kua rongo koutou i tēnei mea i te matakite i ēnā mea katoa. Nā, ko tēnei mea ko te matakite, kei konā anō ōna tohi. E tau mai ai te wairua ki runga i te tangata, hei whakamārama i tana, i tana wairua. Kia mārama ai tana haere. Nā, mahara ana koe ki ō tātou tohu. Ngā tohunga mō tēnei mea mō te whakaora. Hei ā titiro e rātou, tēnā, tēnei māuiuitanga i ahu mai hea, me pēhea i tīmata ai. E, ko ēnei mea katoa, kei, kei roto i ngā tohi a ō tātou mātua tūpuna. Te tohungatanga o tēnei mea o te tangata. Ahakoa ngā kaiwhakairo, kei konā anō ngā tohi mō rātou, Haere rātou ki te pakanga kei konā anō ngā tohi i raro i a Tū mō rātou. Ngā tohi mō Karakawhati, me ēnā tohi katoa. I mahia e ō tātou mātua, e ō tātou tūpuna. Nā, ko te tikanga o tērā, he whakapuare i tērā taha, arā i te taha wairua. Kia hihiko ai te, te tangata i te haere i roto i tērā, ā, ā, i roto i te wairua. Ā, ko, ko te mea tuarua, tēnei mea ko te mataku. Ki te mataku te tangata, ā, ngā whakaaro o te tangata, kua, kua pēhia. I tērā wā, kua puare tana wairua. Tuarua, mehemea e riri ana te tangata, ngaro katoa ana whakaaro, kua puare anō tana wairua. I au ka tae mai nei ki Ākarana, nā, kua kite ahau, tētahi o ngā mea i whaka, e whakapuare nei i tērā taha o te, o te wairua o te tangata, ko ngā mea, ā, ko ngā taru kino nei, ngā mea kīia nei e te Pākehā he drugs. Ko ēnei hoki, mā ēnei hoki e whakarerekē ngā whakaaro. Nei te hanganga o tēnei mea o te tangata, i hōmai ngā whakaaro hei whakahaere i a ia. Engari, ki te pēhia ngā whakaaro aini, kua riro mā tētahi mea kei ia whakahaere. Nā, ko te taha wairua kei tomo mai ki roto ki a ia. Nā ā tātou tamariki, ka haere au ki, ka haere au ki mea, ki, ki Mautini, te herehere i Mautini nei. Ka pātai au, ta, tae mai, ka kīia mai ki au, kei reira tētahi tamaiti e kīia ana, e wairangi ana. Ā, taku taenga atu, ka patapatai au, kia, ki te ake au, he mokopuna anō nāku nō roto Ngāti Kahu. E ka mea atu tēnā, he aha te, he aha te raururu. O ko taku tupuna e haere mai nei ki ahau ki te whakaako i a au ki ngā whakapapa. Ā, ki a tau, ki a tau e pēnā ana, nē? Ko wai tēnā tupuna, ka kōrero. Kātahi au ka kī atu, Tēnā, e mōhio ana koe ki tēnei tupuna ki a, ki a Rahiri, kua whakaakona koe i tērā o ngā tupuna, āe. Ka taea koe te whakaheke mai ki a koe? Āe. Engari, kōrerotia, kōrero mai ki ai he. Nā, ko te tamaiti nei, ā, kua, kua mea, kua tapahia katoa tērā tana taha mau. Nō te mea, koa ia te whakatupuranga tuatoru ki roto Ākarana. Nā, kua mahue katoa tērā taha, ko ngā mātua kāhore, ā, hoina wā e mōhio ana ki te whakarongo Māori, engari kāhore mōhio ana ki te kōrero. Otirā, ko tēnei o ngā mokopuna nei, Mōhio ki ngā whakaeke. Ka pātai anō, Tēnā, mauria mai tēnei o ngā tupuna. Ka whakaekengia mai. Ka kī atu, e pai ana, māku koe, māku koe mai. Engari, he maha tonu ngā tamariki o ā tātou tamariki e pēnei ana. Nā, ko te, uh, i, i, uh, i mahi e hau, Engari ko te, ko te, ā, ka tirohia au, patapatai au ngā tamariki katoa nei. Ngā tamariki katoa nei te kai te, te taru kino nei. Koia i puare i tērā taha, ā, tērā taha o rātou. Nā, ko te mea kē, mā tātou. Ō tātou mātua mai rānō, i waiki mai anō, Mārama ana, e māro ana tā rātou haere i roto i te taha wairua. Nā, ko tātou ngā uri, ko tērā momo kei roto i te iwi Māori katoa. Mā, nā, pai noa iho te whakapuare i tērā taha. Ko tā tātou kē e mea ai, ā, i te mea he taonga tēnei nā te iwi Māori. Me pēhea ā, te, ā, tā tātou whakahaere i te mea nei, kia meinga ai he taonga. E rua hoki ngā wehenga o tēnei mea, o tēnei mea o te, ā, o tō, o te taha wairua. Ko te taha mārama, ko te taha whakapou. Ko ngā wairua poke, ko ngā wairua kino kei tētahi taha, ko te atuatanga kei tētahi taha. Ko tā mea kē tērā e tūpato ai tātou, kei uru mai ānei, ko ngā wairua kino, ngā wairua poke. Nā, kātahi au ka titiro i te, Te pātainga mai i a me pēhea ana, me hanga e hau tētahi, tētahi karakia mō te, mō te hākari a te Ariki, arā, mō te tuku hapa nei. Kātahi au ka hoki ki te, ki te tīmatanga mai, arā, ki te hāhi i te toru, i te, i te 400 tau i te tīmatanga mai. Ka kite au, ā, e whā ōna, ōna wāhanga. Ko te whakaeke ka tahi, arā ko te whakaeke ki mua ki te Atua. Ā, tuarua, ko ngā whaikōrero. Tuatoru, ko te hākari, arā, ko te pā ki te hapū. Tuawhā, ko ngā poroporoaki, ina mutu te karakia. Kātahi au ka whakaaro, Rite tonu tēnei ki a Ngāi Tahu. Ko te whakaeke me ōna karanga, me, me ngā mihi, me ngā karanga, ngā mihi, ngā hano. Whakahaerengia ngā whaikōrero i te, i te tīmatanga mai o tēnei mea o te karakia i roto i te hāhi Karaitiana, ā, ngā whaikōrero ko ngā karaipiture me ngā kauhau hei tautoko i ngā whaikōrero a te Atua. Nā, i reira, ā, mutu ake i tērā, kua, kua awhi rātou ki a rātou, kua kihi, tētahi i tētahi. Nā, ko tēnei e kīia ana e rātou, ā, ko te kihi o te maungārongo. Nā, pērā anō tāua, tāua te Māori, ka mutu ngā kōrero, kua kararata tātou i a tātou, kua hongi, kua, ā, kua hiki te tapu i runga i a tātou. Ka oti katoa ngā mea katoa, kua hākari te Māori. Kāti, nā kua poroporoaki, kua haere tēnā ki roto i raro i tōna tohutanga, tēnā ki tōna tohutanga. Kua hoki ki te wā, ā, ki te wā kai. Nā, kua kite i tātou, ko tēnei mea, ko te, ā, ko te wairuatanga i tīmata mai i ō tātou mātua. Te haerenga mai o ngā waka o tātou mātua tūpuna, nā ngā taniwha o ia waka rātou i ārahi mai. Ā, tēnei te tino waka o Ngāpuhi, ā, ko Ngātokimatawhau, ko Nukutawhiti tōna tangata. Ā, ko ngā taniwha i ārahina mai ai tēnā o ngā waka me te māmari, ko Niwa rāua ko Āraiteuru. Nā, e kīia ana e ō mātou mātua tūpuna, Ka tae mai te hui ki te whaea o Nukutawhiti, ki a Raparapa Te Uira. Āianei kua parekura ani ngā waka nei i te moana. Kātahi ka karakiatia mai e tērā o ngā tupuna. Nā, e toru rā rātou i waho atu o Aotearoa nei, ka tae mai taua hui rā ki te kuria nei, tērā kei te raururu te waka, ngā waka nei. Tai ka tono mai. Papā mai ngā karakia i, i Moanarua. Tēnei o ngā nohanga o ēnei o mātou, o mātou mātua tūpuna. Ka haere mai ngā ngaru e toru nei. Te rā tuatahi ka kahakina mai ngā waka nei. E te waka, e te ngaru tuatahi, ko Ngarunui. Te rā tuarua, Ā, ka tae mai ko Ngaruroa. Te rā tuatoru, ko Ngarupaewhenua, i pae mai ai ngā waka ki roto o Hokianga Whakapau Karakia. Nā, tēnā ingoa, Hokianga Whakapau Karakia, i tīmata mai i a Kupe. E kīia ana e ō mātou mātua tūpuna, ka tae ki te wā i whakaaro ai a Kupe me hoki ia ki Hawaiki nei. Ka hangaia i tana hāngi i te pouahi. Arā, kei tērā, kei te taha ki te rāki o te, o te moana Hokianga. Ka oti tana hāngi, ka kai i rātou, tango ake ia ki tētahi o ngā rākau o te hāngi nei, tahi ka paua ia ki te whenua hei tohu mōna. Koia i roaka ai tērā ingoa, te pouahi. Nā, ka puta ia i te wahapū o Hokianga. Nā, i reira, ka karakia ia, ka puta tana kōrero. Ka hoki nei ahau, e kore ahau e Hokianga nui mai. Nā, ka karakia ana karakia whakamutunga, ka huria, ka hoki ki te wā, ki te wā kāinga. Koia ēnei ingoa Hokianga nui, Hokianga whakapau karakia. I tapaina ai, ā, ki tērā, ki tērā o ngā moana. Nā, ki ngā kōrero a ōku mātua tupuna, ā, ko tēnei mea ko te taniwha i puta mai i te hihiri. Nā, ko ngā taniwha na, mea ana ōku nei mātua, ka noho ngā tohunga. Ā, tokohia rānei ngā tohunga ka noho. Ka noho puku, ka tohi i a rātou. Kātahi rātou ka haere ā-wairua. Ka oti, ka pau pea te, te wiki kotahi e noho ana, e kōrerorero ana me pēhea rātou. Nā, ko te tikanga o te rā noho puku, o te rā kōrerorero ai a, a rātou kia kotahi ai te whakaaro. Kia mōhio ai tēnā, he aha tāna mahi, tēnā, tēnā, tēnā. Ka tae ki te wā i rite ai, kua kite rātou, kua tae ki taua wā. Kātahi rātou, ō rātou wairua ka tomo atu ki roto ki te korekore, ki roto ki ngā pō. Ki te tō mai i te hihirira, arā i te mana rā, hei waihanga mā rātou i ētahi taniwha mō rātou. Ka papa atu ngā karakia. Tae atu tahi ka tapahia mai tētahi wāhanga o te hihiri. Ka puritia ētahi, ko ētahi hei tuitui, nō te mea kua pakaru mai, kei pakaru mai te mea ana ka, ka hē ngā mea katoa. Ngā pēnei ngā mahi a ngā Pākehā me ā rātou, ā kōti nei i a rātou, nē arā ngā mea e kīia nei he atom bomb. Nō taua wā, wāhira, nō te hihiri tērā mea. Koia hoki, ō tātou mātua i, i mea, kaua e whakaakona tērā taha. Kei riro āni te mōhiotanga ki ngā, ki ngā mea kuare, kātahi āni ka tūkinotia ngā mea. Ka mōhio nei ngā Pākehā, kei kona te mea ora, kātahi ō rātou tohunga ka whakaaro, me tō mai e rātou te, uh, te hihiri. Nā, hoi nō ko te mea ke, i te otinga i a rātou, e kore rātou e mōhio me pēhea te tuitui. Mahara ana tātou āni, ki te tukuna te mea ni āni, āni te ao, te ao katoa e pahū. Koia o tātou mātou i mea, nā, ko te mate ke, tahi ka hoatu e ngā tohunga nei, ki ngā tāngata kāwanatanga, Kotahi rātou ka tūkino i te mea nei. Hei aha? Hei patu tangata. Nā, e mea ana ōku nei mātua, hei ā tō mai reira, taua hihirira, ka tae mai ki te ārai. E puta ai ki te whei ao ki te ao mārama, nō te mea ko tēnei mea te taniwha e haere ana i roto i te, i te pō, e haere ana i roto i te ao tūroa. Ka puta, ā, e puta ana i ētahi wā. Nā, i reira, kātahi ka tukua atu te kupu mana, hei whakaingoa i te mea rā. Nā, ko te ingoa, mā te ingoa ka, ka, e, e pou te mahi mā te, mā te mea. Nō reira, tētahi o ngā tino ingoa mō ngā taniwha o ngā waka ko Ārai-te-uru. Nā, kua mōhio atu tātou, ko te mahi a tērā o ngā taniwha, he ārai atu i ngā āwhā o te moana. Nā, kātahi ka waihangatia e rātou, ā, kia tino, ā, kia tino, ā, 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 kia tino kino rā te āhua o te mea. Kei roto hoki i tērā ao ngā wairua anō hoki, e maha, e, e, e mahara ana rātou āianei, ā, ki te tūpono mai i ētahi o ngā mea wairua ki te, ki te hihiri nei āianei, kua pakanga. Nā, koia i waihangatia ai e rātou, kia tino ngārara mai te āhua o te mea ora, kia mataku ai ngā, ngā wairua e haere ana i roto i tērā, i ērā rohe. Nā, kei, kei, hei, ā, ā, pakanga mai ki ngā, ā, ki ngā mea nei. Nā ēnei mahi katoa i mahia e ō tātou mātua tūpuna. Koia tēnei, ko tētahi o ngā mea i a au e titiro nei ki te, ā, ki te whakapono o tēnei mea o te Pākehā. Kāhore rātou e mōhio ana ki te mana o tēnei mea o te kupu. Otirā e mārama ana anō te kōrero a te karaipiture, i te tīmatanga te kupu, i te Atua te kupu, ko te Atua anō te kupu. Nāna ngā mea katoa i hanga, ā, kīhai tētahi mea i kore te hanga ai ia o ngā mea katoa i hanga. Engari ō tātou mātua i mōhio, ka papa atu ā rātou karakia, ka tono atu i te kupu, pae ana he tohoraha ki uta, hei whāngai i te iwi. Nā ēnei mahi katoa. E pōuri ana au. Ā, kua ngaro. Ngā mātua tūpuna, ngā tino tohunga o, tā, o te kōhatu. Tōku nei matua i whānau i te tau 64, 1864, nō te kōhatu. Tōku pātai anō tēnei ki a ia. Ā, e minita ia nō te Hāhi Mihinare. Nā te heo ka pātai tēnā. E mea nei ngā atua Māori nei i tēnei taha, e mea nei a Ihowa o ngā mano, me tana tama me te Karaiti me te Wairua Tapu. Mahara ana au e mau ana koe i ngā taha e rua. Tēnā, me pēhea ā, e mau ai te rongo i waenganui i ēnei. Taku pātai tēnei. Anei anō taku tamariki. Atahi taku matua ka mea mai ki a au. Tēnā, hurangia mai te 40 o ngā upoko o kēnei. Hurahia mai au. Ko ana mai tēnā kōrerotia. Ka kōrero au, ka kī mai ki a au, kua mārama ki a tōku ako. Nā, ko taua, ko taua upoko rā, ko te manaaki a Iharaira i wana tamariki. Ā, ka mea, tēnā, ki tōu whakaaro, Me pēhea ini, me pēhea i tutuki ai ngā poropiti mai, a, ngā manaaki, ngā ohia a te kaumātua nei ki ana uri. A, ki a tau, a, a, koe pea mōhio. A kī mai ki au. Ko te mea kīia nei o tātou mātua he kupu mana. Nā, me kōrero au ki ngā mana kei au. Me anō taku matua. Ko ngā mana e puritia ana au o tērā taha, ko ngā mana i tukuna iho e ngā mātua e ngā tūpuna mō te iwi kē. Ko ngā ōku nei mana ake anō, kāore ōku nei mana. Kua whakataha e ahau. Engari, ko tōku mana, ko te Wairua Tapu. Engari tērā mō te iwi kē. E kore au e āhei ki te whakakāhore i tērā. Hoi noa he kaipupuri noa iho nō tērā. Ki ō mōhio, kai te pēhea te haere o te wairua i roto i a tātou i te iwi Māori i āianei? Ā, mai rā anō ngā raru kua pā ki a tātou i tīmata mai te Tiriti o Waitangi. Ā, me pēnei tōku kōrero. I te tau ka taha nei, ngā mihinare nā rātou i, i hāpai te kaupapa nei, i waenganui i te iwi Pākehā. Te otinga o te kaupapa rā, kīhai rātou i huri ki te whakaatu i te taha wairua. I reira, me te hāngai o te taha wairua ki te Tiriti o Waitangi. Pēhia mai rātou mai te rāra. Nā, nō te tau ka taha nei, ka whakatakotoria te kaupapa rua. Mahara ana au i runga i ngā kōrero a te karaipiture. Mehemea ko te iwi e karangatia nei uh, i, i, i raro i tōku ingoa. Mehemea e tahuri mai na rātou i a rātou mahi he. E inoi ana ki ahau, e karanga ana ki ahau. Ka muru au o rātou hara, ka rongo atu au i tō rātou whenua. I te mea kua oti mai tērā mahara ana au, mōhio ana au, kua tīmata te mahi whakahou a te Atua i te iwi Māori me tēnei motu katoa. Mā, nā, engari mua atu i te whakahounga o tētahi mea. Ā, ko ngā, ā, me, me kī ake, kua kite tātou i roto o Whakatāne, te whakangāueuetanga o te whenua. Ngā mea Pākehā katoa, te hāhi katoa, e mahara ake ana au, kua kite koutou ani, kua whakangāueuetia ani ngā, ngā mea katoa. Kua tīmata mai i te Tari Māori. Ēnei mea katoa e whakahou nā te Atua. Kua kite koutou i roto i ngā, i ngā, i roto i ngā whakahaere a te kāwanatanga katoa, i roto i te tari o te ora, i ngā tari katoa. Kua whakaae te Pākehā kia whakaurua atu te taha Māori ki roto i a ia. He whakarerekētanga tēnei, whakahoutanga katoa ēnei mea katoa. Nā, mō te taha ki te hāhi. Tā te Pākehā titiro i tēnei mea te hāhi, kia kua tūria ngā whare karakia, ngā hano, ngā hano. Ki tōku whakaaro, Ko te hāhi hou āni ka puta ai. Ke, ko te hāhi e ha, a te iwi ahakoa ki runga i ō tātou marae. Engari, ko ngā whānau āni ka ringihia mai te Atua te, te Wairua Tapu ki runga ki ō tātou whānau, ki ō tā, tērā whānau, ki tērā whānau, ki tērā whānau. Āni, kua rerekē āni ngā mea katoa. Ngā whare karakia nei, ngā aha noa, ā, me rā kaupapa katoa e mahara ana au āni ka whakataha e tō tātou iwi. Kua hoki rātou āni ki runga i te tino atuatanga i poua ki runga ki te tangata. Ā, kei reira kua whakaaro.